Кӗнеке – пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Вӑл йывӑр самантра чуна лӑплантарма та пулӑшать. Ҫакна шута илсе Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча кӗнекин кунӗнче волонтерсем Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫемьесене вӗренӳ тата илемлӗ литература кӗнекисем парнелерӗҫ. Гелыхсен ҫемйи «Кӗрен парус» лагерьте пурӑнать. Вӗсен ывӑлӗ Гриша Шупашкарти кадет корпусӗнче 9-мӗш «Б» класра вӗренет. Ҫитес вӑхӑтра арҫын ача истори предмечӗпе патшалӑх экзаменне тытма хатӗрленет. Ҫавӑнпа та хушма литература ӑна уйрӑмах кирлӗ пулнӑ. Пӗлнӗ пекех волонтерсем Гришӑна тата лагерьте пурӑнакан ытти ачана истори, литература, юмахсен кӗнекисемпе тата канцеляри хатӗрӗсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Ман шутпа кӗнекесем ачасене кирлӗ, мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем вӗсем шкулта вӗренеҫҫӗ, ыттисем юмахсем итлесшӗн. Паллах, малалла та эпир вӗсене пулӑшса пырӑпӑр. Ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те парнесене хаваспах йышӑнчӗҫ. Халӗ Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнисен пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май пур. Волонтерсем ҫакнашкал тӗлпулусем ирттерессине ырӑ йӑлана кӗртесшӗн. Ҫитес вӑхӑтра вара эмелсемпе тата компьютер хатӗрӗсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва татса парасшӑн. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.